Ойуут күтүөттэр бүгүн Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр музейга Соморсун нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сылыгар аналлаах талааннаах худуоһунньуктар Артур Васильев уонна Дьулустаан Бойтунов айар быыстапкалара арылынна. Уран худуоһунньуктар биирдэрэ Уус Алдантан иккиэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхтэр. Ол эрээри Соморсун нэһилиэгин иккис дойдуларын курдук санаан, кини кэрэ көстүүтүн уонна дьонун-сэргэтин холустаҕа дьүһүйбүт түгэннэрэ үгүс. Биллэн туран, худуоһунньуктар буочардара ураты Дьулустаан Бойтунов сүнньүнэн тыа сирин олоҕун уонна ордук табыллан олоҥхо төрүт үгэс туһунан ойуулуур буоллаҕына, Артур Васильев киһи мөссүөнүн уруһуйдаан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр. Бу дьэ аан маҥнай 85 сыллаахха уһуруллубут хартыына бу турар. Уоннааҕылар ити 83, 84 сыллардаах автопортретым турар. Ити этэр сылдьан Соморсуҥҥа сылдьаммын ампаар муннугар түспүтүм. Уустуктардаах, конечно, специальнай школаны барыаххын наада. Уонна оттон основной ол майгынныыр эрэ гына оҥорбокко өссө киһин обраһын табан тулалыыр эйгэтигэр түбэһиннэрэн ону көрдөрөр буоллаҕын дии.